Is mise Labhrás, is mé an darna duine sa bhfamily. Tá mé tagtha anall as Sasana ó bhí mé 2 bhliain, 2 bhliain d'aois. Sasana a rugadh mé, is mé an t-only duine sa bhfamily a rugadh i Sasana. Bhí mé bliain agus 17 lá an mhí seo. So d'fhág mé scoil nuair a bhí mé 15 bliana. So ní dheachaigh mé ag an scoil Chuimsitheach Chiaráin mar bhí mé ag plé, bhínn ag plé le farraige, ní le m'athair. Plé le chuile chineál, a bhféidir chor ar bith. Ní, ní mórán go fear ceoil mé. D'am sin, bím ag plé le dam alright agus múineadh setannaí thuas anseo agus baint pinn as. Tá mé ag obair thuas i monarcha anseo thuas, Morenet Talamh Teoranta, agus tá mé ag obair ann le 8 mí. Déanann siad eangacha le haghaidh feirmeoireacht éisc. Tá sí go hálainn, Aras. Maith is í bhfad. Ah, tá sí. Go maith. Tá sí geallta déanta go maith. Cineál áit é seo le haghaidh dánta plé le farraige, bhfuil tá chuile shórt le fáil ann. Agus tá an eangach, má chíonn tú tagann an eangach anall as Norway agus réitíonn muid suas iad agus bíonn muid ag deasú agus agus bíonn muid ag plé le eangachaí taobh amuigh, ag cur anti-foul orthu. Le haghaidh nach bhfásfadh an oighear caonach is scafánta orthu agus mara mbeadh sé orthu. Sé inniu mo lá deireanach anseo, mar tá mé ag críochnú, beidh mé ag dul go Sasana ar ball. Beidh mé ag fágáil mo bhaile féin thiar ag timpeall sa leathuair tar éis a dó, ag tabhairt m'aghaidh soir go Ros a' Mhíl, tá mé ag súil le leaid ansin a phiocadh suas agus beidh mé i mbealach tráthnóna anocht le cúnamh Dé. Ach thaitnigh an chraic, bhí an chraic go maith anseo liom ach go beadh, is maith liom píosa traveláil, is maith liom píosa den tír a fheiceáil. Bhuel tá mé óg mar ní bheidh mé óg ach go he agus le cúnamh Dé tiocfaidh mé abhaile lá breoite. B'fhéidir nach mbeadh sé i bhfad ach go dtí sin, caithfidh muid déanamh mar atá muid go fóilleach. Ní thaitníonn sé le m'athair is mo mháthair go bhfuil mé ag imeacht mar tá 's acu is iomaí athair agus máthair nach maith leo bheith clann a bheith fágáil chor ar bith ach ní bheidh ann ach an cúpla lá sin. Tá Laurence imithe go Sasana, chuaigh sé anonn ansin, bhí sé ag obair i Morenet anois a deir ní dhearc ach dóigh nach raibh an scil a bhain sé agus d'imigh sé an fear bocht le deas a dhéanamh ach sin é an saol. Is dóigh go raibh sé ag iarraidh píosa den saol a fheiceáil, is dóigh nós muid uilig. Is maith le chuile dhuine imeacht mar deir ach is dóigh is dóigh go n-osclódh sé súile dhuine freisin. Is dóigh dá bhfanfadh muid uilig sa gCorrmhaí nach mbeadh tada feicthe againn agus is deas píosa den saol a fheiceáil timpeall. Beidh tú in ann labhairt le duine agus inseacht dó céard a chonaic tú in do shúile. Chuala tú riamh an seanfhocal ní leat a bhfeicfidh tú ach is deas rud eicínt a fheiceáil mar déarfá. Is maith liom iascach, bhuel chleacht mé i gcónaí é. Bíonn an leaid óg anois, Paddy Joe, fuair sé holidays anois ó Scoil Chuimsitheach na Ceathrún Rua agus tá sé in éindí liom, bhuel ansin mé féin a bhíonns amuigh liom féin mar ní bheinn in ann éinne eile a thabhairt liom, mar ní bheadh an t-airgead ann. Rudaí sách gann faoi láthair go deimhin, go deimhin ní bhfaighteá ach do bheatha a shaothrú orthu, mar déarfá, ní bheadh sé, ní bheadh in ann, tá rudaí an-dona faoi láthair. Tá an t-iascach thar a bheith go dona agus even na báid mhóra féin, tá sé, airím ar na, go bhfuil siad an-sleaiceáilte go deo, go bhfuil an t-iascach ag fáil an-ghann amach sna farraigí móra agus nuair a fheiceas tú é sin ag tarlú amuigh, mar déarfá, níl dé ar bith linne sna curachaí beaga istigh, níl, níl dé ar bith linne mar déarfá go bhfuil an t-iascach fairsinge faoi láthair ann. Ach sin é an chaoi a bhfuil sé, sin é, caithfidh muid cur suas leis agus. Sin é an chaoi a mbeidh sé, is dóigh. Ach an cósta farraige a bhfuil muid air anseo anois, tá sé fíor deacair a ghoil amach mar a dúirt mé leat ar ball, níl, níl, níl a chaladh báid ann agus níl tú in ann a ghoil amach. Tá sé biseach uilig taobh amuigh mar a déarfá carnach uilig. Tá's ag an dream óg anois nach bhfuil aon mhaith dhóibh sa bhfarraige. Is tá's acu nach bhfuil aon mhaith dhul plé le talamh. Is fearr leo jab oibre a mbeadh sé le fáil acu in áit maith leo muid anois ná muid ag fás suas mar déarfá bheadh muid ag súil leis an scilling. Ach caithfidh siad seo déanamh siúráilte go mbeidh scilling acu. Sin é an chaoi a bhfuil sé ag obair dóibh faoi láthair. Sin é an chaoi a bhfeicimse, níl aon spéis ag dream óg i dtada anois ach obair, obair i gcónaí agus pá a bheith ag tíocht chuile Dé hAoine nó Déardaoin nó pé lá a bhfuil siad. Ní nach ionadh raibh sé a'inn ná muid ag fás suas mar ní raibh an airgead ann, chaoi raibh sé a'inn anois ná even faoi láthair. Bheadh muid ag súil leis an scilling agus mara dtiocfadh sí deireadh an lae bhí muid chomh sásta agus dá mbeadh sí faighte a'inn. Ní bheadh PJ in ann maireachtáil ar an bhfarraige mar ní fheadfadh ach báidín beag agus níl an t-airgead san iascach le dhul isteach i ngraithí áirid, ngraithí móra mar a déarfá. Ach tá ronnachaí ann, 's corrmhangacht 's corrbhealach 's gheobhaidh tú caitheamh aimsire is tá tú amuigh do bhean 's beidh tú ina luí nuair a thiocfas tú abhaile tráthnóna 's tabharfaidh tú amach do chuid gasúir ar tour beag ar an bhfarraige nó rudaí mar sin. Tuigeann tú. Tá PJ anois, tá sé, beidh sé 16 bliana sa December le cúnamh Dé. Tá sé ag dul ag Scoil Chuimsitheach Chiaráin. Taitníonn sé thar cinn leis. Tá Mary Margaret, tá sí 13 bliana. Tá sí ag dul ag Scoil Náisiúnta Leitir Mealláin thuas anseo san áit a ndeachaigh mé féin ag scoil. Tá Eileen, tá sí 7 mbliana. Tá sí féin ag dul ag scoil thuas anseo, Scoil Náisiúnta Leitir Mealláin. Agus ansin tá Nóra Ann, tá sí sé bliana. Tá siad ag déanamh thar cinn thuas ann. Yep, tá máistreas maith agus máistir maith acu mar feicim go bhfuil siad ar a gcuid leabhartha go bhfuil siad go maith. Tá sé suas. Pieta cosúil Ó, cailíní maithe, tugann siad cúnamh dhom le chuile rud a dhéanamh, Mary Margaret anois níl, déanann siad chuile rud, tá mé in ann a dhul mo rogha áit, tá chuile bhit déanta acu nuair a thiocfas mé ar ais. Ó, tá siad go maith, buíochas le Dia. Ach bhuel, nach bhfuil tada le déanamh ag an ghasúr anois, is mar shíltí an aithne an t-am sin. Chaithfeá do chuid beithígh le sloinnte, bhí siad ann an t-am sin, beithígh le bleán, sloinnte le réiteach ach níl tada mar sin le déanamh ag an dream óg atá anseo. Bhacla Dia, bhachnaigh siad isteach a gcuid málaí scoile is má tá an bhas le é a dhéanamh, má mbeidh muid ag dul ag an scoil nach raibh an, nach bhféadfadh muid é a dhéanamh. Gach muid na beithígh le an dtosach agus sloinnte a réiteach, mbeidh an lao ann agus ansin bhí móin is uisce le tabhairt isteach. Ach anois níl tada, tá an t-uisce is tá an mhóin sách uile istigh sa doras anois. Ó, muise ní bheadh níos ann beo bhfanadh siad sa mbaile. B'fhéidir go mbeadh obair acu le cúnamh Dé nuair a d'fhásfaidís suas. Is b'fhéidir go mbeadh obair ann, níl 's a'm, ní cheapfainn é. B'fhéidir seans gur go Sasana an smóchadh muid féin an chéad lá riamh. Agus b'fhéidir nach é, b'fhéidir go bhfeabhsódh an saol. Le cúnamh Dé, sa mhaidin ló, ní bheadh neart obair ar ball ann go mbeadh sé chomh maith le chuile áit. B'fhéidir. Mar an mac sin tá anois ann, Michael, chuaigh sé féin go Sasana agus tháinig sé abhaile arís agus tá sé fanta sa mbaile mar phós sé cailín as Leitir Móir. Is mise Micheál. Is mé an duine is sine sa gclann. Tá mé 3 bliana fichead. Bhínn ag obair thiar thuas anseo thuas ag Bradán Mara agus chríochnaigh muid ansin agus sin ceol anois an jab seasta atá a'm. Agus seo í mo bhean Máirín agus mo mhac Mícheál Gearóid. Tá sé 9 seachtainí caite. Bhí aithne agam ar Mháirín ó bhí bhí muid sa rang céanna ag scoil sa gCeathrú Rua, scoil chuimsitheach. Táim ag obair i monarcha i gCasla. Bhuel, déanamh monarcha ar an léas spéacláirí. Is táim ag obair ann le os cionn cheithre bliana. Níl, tá saol maith a'inn. Agus níl aon locht le fáil air. Tá an áit a'inn féin faoi láthair agus níl muid i bhfad óna muintir. Tá mo mhuintir féin taobh thíos dhom agus tá muintir mo bhean, níl siad i bhfad amach uainn. Is le cúnamh Dé níl muid ach anseo ceann scaithimh. Tá mé ag tosaí ar theach nua ceann cúpla seachtain eile le cúnamh Dé agus b'fhéidir dtógfaidh sé píosa orm teach a dhéanamh ach beidh mé, beidh sé déanta lá breá eicínt. Bíonn mé féin agus m'athair agus deartháir liom, Pádraig Seosamh. Bíonn muid ag ceol thart. Is rud maith é, is deas rud é a bheith bheith in ann breith ar deis ceoil nó dul isteach áit eicínt agus in ann amhrán a chasadh. Is deas rud a bheith in ann deis ceol a bhaint as rud eicínt. Is maith liom ceol agus le cúnamh Dé tá súil agam go mbeidh an leaid óg seo atá le mo thaobh go mbeidh sé ceol aige féin. Tráthnóinín aoibhinn grianmhar, Mé suite ansiúd i m'aonar, Mé ag breathnú amach ar Árainn, Bhí go hálainn uaim ó dheas. Mar a raibh an cuan is íochtar spéire, Iad ag síneadh lena chéile, Ní fhaca mé in aon áit fós Aon radharc a bhí chomh deas. Ar seachrán chugam mo smaointe, Is smaoiníos ar an bpointe, Ar na laochra móra millteach, Bhíodh ag bádóireacht leo fadó. Ó Luan go maidin Domhnaigh, Dul amach le lucht Uí Mhóna, 'S an neach ar bith dhá gclúdach thríd an mbáisteach 's thríd an gceo. Iad ag éirí leis an taoille, Sa samhradh agus sa ngeimhreadh, Iad ag coimhlint lena chéile, Nó go n-éalóidís uainn. Ó is a dhéanamh ar mhór an faillí, Sean-trádáil sin a bheith bailí, Mé ag breathnú amach inniu ar nach í an chaoláid atá ciúin. Bhí an geansaí fós ag scalladh ar mhuir agus ar thalamh, Mé ag breathnú ar an gcaladh is an radharc a bhí m'athrú. Cé nach raibh aon bhád ag seoladh ann, bhí glórtha agus ceol ann, Bhí misneach 's bhí seanbhádóirí faoi lán seoil fós i gcónaí. Anois a chairde, má thagann sibh bualadh bos go Sonaí Choilm Learaí agus go Maigh Eo fuair Máire Muiread lá le maith an urlár ag damhsa. Go raibh maith agaibh. Caithfidh siad imeacht is dóigh. Ní fheicim go bhfuil tada ag tíocht aníos mar a déarfá. Tá jabannaí á chur ar fáil ach cén mhaith sin, tá siad sin dúnta tar éis cúpla mí eile agus osclaithe arís agus dúnta arís agus nuair a fhaigheanns tú jab tá tú cineál goite amach arís as agus ní, ní, níl tú in ann a rá leat féin bhuel, Gheobhaidh mé carr, tógfaidh mé teach, beidh mé in ann íoc. Sin rud nach bhfuil tú in ann a rá leat féin anois, bhuel, nuair a bhí mise ag fás suas agus nuair a chuaigh muid go Sasana, abair i dtosach, bhí tú in ann a rá leat féin, bhuel, anois, gheobhaidh mé sé mhí anseo, gabhfaidh mé siar, ceannóidh mé carr, nó gabhfaidh mé siar, tógfaidh mé teach. Sin rud nach bhfuil in ann a rá níos mó. Bhí saol maith ann. Ara bhí an-saol ann. Ara bhí, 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 bhuel, bhí tú in ann breathnú i do dhiaidh féin agus rud nach bhfuil anois, mar a déarfá. Thaitnigh an saol go maith liom. Agus le mac Dé agus tá súil le Dia go mairfidh mé, beidh mé 300 d'aois agus go mbeidh saol maith arís agam. Tá súil agam go dtiocfaidh Lear féin abhaile, bhuel beidh sé ag tíocht faoin Nollaig le cúnamh Dé agus chuaigh sé in obair sa mhaith go bhfanann sé sa mbaile. Tionscal cadáis na hIndia a bheas faoi chaibidil anocht ar Fíorscéal taobh thiar den lipéad. Agus ghlaoigh sé lads, lads, don't shoot, it's Mick. Tháinig an post mortem amach blianta níos déanaí agus chomh luath is a chuala mé go mbaineadh an ceann ar fad de taobh thiar, bhí fhios agam gur laoch é. Ana.